Moitri Sutro. Aguno dokkiya teji sutro suni bhikkhuniye, tinan dukko monot elo bhikkhu jone jone. Bhikkhunor mono hosto degi Bhogobane, moitri duri thebar holo moitri bhabone. Moitri bhabe monot suge hono dukko no oi, poritran moitri desi Mohamuni hoi. Ei poritran pora jar begor mongolottei, suni thago sroddha mone je jidu thai. Je doge Bhogobane desona guri jeye, Anandoye se doge bhikkhu idu hoye. Ekdinna Bhogobane Jetobon hiyongot, boi roye sodok sorei nijo mono sugot. Bhogobane dagi holo bhikkhu begore, bo bhodonto hoi tara somot dilak somare. Tinan duk kene jai Bhogobane hor, ei desona guri jeye debo manjo mongolor. Moitri bhabi bege tumi monan goro pon, piri ullo moitri bhab, bhabo amikkon. Bhabte bhabte moitri bhab nitto barei jo, sojak theba jene tumi puri no pelo. Moitri bhabe pachan hajor monottun udi jai, pachan hajor jei purele monan suddho thai. Moitri bhabe 11an mida phol pai, poila phollo bekkunore suge gum nejai. Dhyanot bocche dokke gum olor guri jei, gume gume sondo baj hiye madi no pei. Dole dalai gumottun suge suge jaga jai, pot potte mupor guri gumottun binne udo jai. Poddo phulor paur jen aste guri phudiye, potte ole gumottun sedokke dole udiye. Pap sobon no dege, dege gom sobon. Mondirot somei Buddho mujunge bondona gotte degon. Hingsro jibe ar sure gume gume no loran. Manche ar omanche bege hoj pan. Ma babe jen nijor pua dole rokka goron, etei debedayo nitto dole ragan. Jara jara moitri bhab nitto dole bhabi than, agun bij ar ostre tara duk no pan. Dhyanot bole egachitto jadi oi tarar mon, muo rong pudi udi pot potte tara on. Moitri bola manuj motte noi dukke mon, gum jatte dok olor guri suge tara moron. Moitri bhabe orohot phol judiyo pa no jai, songsarottun bidai ole Brahmo lokot jai. Ei hoda hoi Bhogobane phol holo moitri bhabonar, bhikkhune hujiye nilak ta ubodej palonor. Bhogobanor sotto hodai begor mongol ok, rog byadhi apod bipod ontorai upodrob bekkani najoi jok. Sadhu, sadhu, sadhu.